Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Apa kabar sahabat pendengar? Mudah-mudahan sahabat semua selalu dalam rahmat Allah. Sahabat yang mulia, kita akui setiap manusia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Ada di antara manusia yang Allah berikan kelebihan. Akan tetapi, kerana ia bersikap fasik, sombong, ingkar pada Tuhan, maka ia Allah lenyapkan dan menjadi sejarah penuh kehinaan. Tidak kurang pula hamba Allah yang diberikan keutamaan, umur panjang, kuat fisik dan ingatan, dan menjadi suluh bagi alam. Katakan saja Abu Hurairah radhiyallahu an. Siapa yang tak pernah mendengar nama beliau? Beliau sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitu banyak meriwayatkan hadis. Terdapat lebih 5,000 hadis dari jalur Abu Hurairah. Memang, dalam sejarah Islam, Abu Hurairah hanya beberapa tahun bersama Nabi. Akan tetapi, Abu Hurairah radhiyallahu an sangat tekun mengabdi. Beliau sangat sering berada dalam majlis Nabi sebagai ahli sufah. Mempunyai bakat yang luar biasa. Ia mampu menangkap setiap ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cermat. Menyimpan setiap kata, hampir tak terlupakan satu huruf pun. Keistimewaannya dalam menghafal dan ingatan yang kuat membuat beliau begitu masyhur dan menjadi perawi hadis terbanyak. Abu Hurairah pernah mendoakan agar beliau diberikan ilmu yang tidak mudah lupa, dan doa beliau diaminkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana terdapat dalam kitab Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari karya Ibnu Hajar Al-Asqalani. Pernah suatu ketika para pemalsu-pemalsu hadis datang membawa hadis-hadis palsu. Di antaranya Ka'ab Al-Ahbar, seorang Yahudi yang masuk Islam. Mereka memperalat ketenaran Abu Hurairah radhiyallahu an, menambah maupun mengurangi hadis, seolah-olah hadis tersebut diriwayatkan oleh beliau, sehingga tersebar isu bahawa beliau menyampaikan hadis palsu. Beliau sempat dilarang menyampaikan hadis oleh Sayyidina Umar. Namun, atas keikhlasannya kepada Islam dan menjaga nama baik Rasulullah, beliau berhasil lolos dari peristiwa yang tidak diinginkan tersebut setelah beliau menyampaikan argumentasinya. Abu Hurairah berkata, tuan-tuan telah mengatakan bahawa Abu Hurairah banyak sekali mengeluarkan hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tuan-tuan katakan pula orang-orang muhajirin yang lebih dahulu daripadanya masuk Islam tidak ada menceritakan hadis-hadis itu. Ketahuilah bahawa sahabat-sahabatku orang-orang muhajirin itu sibuk dengan perdagangan mereka di pasar-pasar, sedangkan sahabat-sahabatku orang-orang Ansar sibuk dengan tanah pertanian mereka. Sedang aku adalah seorang miskin yang paling banyak menyertai majlis Rasulullah. Maka aku hadir sewaktu yang lain absen, dan aku selalu ingat seandainya mereka lupa karena kesibukan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berbicara kepada kami suatu hari. Kata beliau, siapa yang membentengkan sorbannya hingga selesai pembicaraan, kemudian ia meraihnya ke dirinya, maka ia tak akan terlupa akan suatu pun dari apa yang telah didengarnya daripadaku. Maka ku hamparkan kainku. Lalu beliau berbicara kepadaku, kemudian ku raih kain itu ke diriku. Dan demi Allah, tak ada suatu pun yang terlupa bagiku dari apa yang telah ku dengar darinya. Demi Allah, kalau tidaklah karena adanya ayat di dalam kitabullah, niscaya tidak akan ku kabarkan kepada kalian sedikit jua pun.
Ayat itu ialah yang artinya, sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa-apa yang telah kami turunkan berupa keterangan-keterangan dan petunjuk, sesudah kami nyatakan kepada manusia di dalam kitab, mereka itulah yang dikutuk oleh Allah dan dikutuk oleh para pengutuk. Abu Hurairah tidak lupa pula menyampaikan hadis mengenai bahayanya hadis palsu untuk mempertahankan argumennya. Abu Hurairah berasal dari Bani Daus dari Yaman. Beliau lahir 21 tahun sebelum hijrah, yakni tahun 598 Masehi. Pada masa jahiliyah, namanya Abdul Syam. Abu Hurairah memeluk Islam di tangan Tufail bin Amr ad-Dausi, seorang pemimpin Bani Daus di Yaman. Setelah beliau memeluk Islam, Abu Hurairah dan Tufail bin Amr pergi ke Makkah dan berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah mengubah namanya menjadi Abdurrahman. Ada yang mengatakan Abdullah. Isteri Abu Hurairah adalah Basrah binti Ghazwan. Abu Hurairah mempunyai 5 orang anak, 4 laki-laki dan 1 perempuan. Laki-laki terdiri dari Al-Muharrir, Muharriz, Abdurrahman dan Bilal. Sedangkan yang perempuan bernama Ummu Habib ad-Dausiyah binti Abu Hurairah. Ummu Habib dinikahi oleh Sa'id bin Musayyib, seorang tokoh tabi'in terkemuka. Ketajaman hafalan dan ingatan Abu Hurairah radhiyallahu an tidak perlu diragukan. Pernah suatu ketika beliau diuji oleh Marwan bin Hakam tanpa sepengetahuan beliau. Marwan mengundang Abu Hurairah dan menanyakan perihal hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sambil ditulis setiap hadis yang Abu Hurairah ucapkan oleh penulis Marwan di belakang tirai. Setahun kemudian, Marwan mengundang kembali Abu Hurairah dan menanyakan lagi tentang hadis-hadis yang telah beliau ucapkan setahun lalu. Alhamdulillah, Abu Hurairah menyebutkannya dengan sempurna, tidak tertinggal atau bertambah satu huruf pun. Begitulah kuatnya ingatan Abu Hurairah radhiyallahu an. Ingatannya bagaikan kita menyimpan fil ke kad memori yang tak pernah padam kecuali memori tersebut rusak. Abu Hurairah pernah ditugaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penjaga gedung zakat. Pada suatu malam, pencuri datang mengendap-endap. Abu Hurairah menangkapnya. Pencuri tersebut beralasan dengan berbagai macam alasan, sehingga Abu Hurairah melepaskannya dengan syarat tidak mengulangi perbuatannya. Abu Hurairah melaporkan hal tersebut kepada Rasulullah. Sambil tersenyum, Rasulullah menjawab, pencuri itu akan kembali. Hal itu terjadi hingga 3 kali. Pada kali ketiga, setelah Abu Hurairah menangkapnya, pencuri tersebut dengan penuh rayuan mohon dilepaskan, namun tidak dilepaskannya. Sehingga pencuri itu berkata, jika seseorang membaca ayat kursi sebelum tidur, syaitan tidak mengganggunya. Kerana hati Abu Hurairah tersentuh, Abu Hurairah melepaskannya. Kemudian beliau melaporkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menjawab, pencuri yang ditemuinya itu adalah pembohong besar. Tetapi apa yang diajarkannya kepada Abu Hurairah itu adalah suatu perkara yang benar. Sebenarnya pencuri tersebut adalah syaitan yang dilaknat. Abu Hurairah pernah menjabat sebagai gubernur di wilayah Bahrain pada masa Khalifah Umar Al-Khattab. Ketika terjadi perselisihan antara Muawiyah dengan Ali bin Abi Thalib, beliau merupakan tokoh yang netral, tidak berpihak kepada siapapun. Abu Hurairah wafat pada tahun 57 Hijriah di Madinah dan dimakamkan di Jannatul Baqi'. Semoga Allah ilhamkan kita kecerdasan dan ingatan yang kuat dan mempergunakannya pada jalan yang diridai Allah seperti Abu Hurairah radhiyallahu an. Wallahu a'lam bissawab.